ty zegny misy vidéo natao antsika zay tia mitrehitre zegny afina. Hitanao zegny solution ny trehitre io tsotra fô. Izy koa fahasahiranana zegny raha mahazo anao amizao ty, anao zegny juste mila tia business. Mila tia business. Business zegny azo ianarana, afaka ianaranao amin'ny YouTube zegny. Fa ty zegny misy leçon kely amin'izay zegny. Rehefa business anao mila tia mamaha ola. Donc zegny anjaranao zegny mizaha ino olagna misy aminao amizao ty na soit olo amampolo na amanjato na amandrivo no magnodidina anao eo zegny. Zahava zegny zegny de hitanao aminjegny zegny i olagna igny de tadiava la solution de mivarotro la solution amin'ny olo ababy misy olagna igny zegny anao. Karaha zay zegny atao amin'jiaby izy de mila tia olagna zegny anao. Tsy vitan'izay fô fa mila tia mamaha ola. De après zegny mety ahazo le raha ilainao zegny anao raha ohatra ka vola zegny raha ilainao. Mety ahazo zay fa fotoana zay zegny mila hainao mivarotro izy zegny. Ambidinao zegny izy amin'ny fotoana io. Na hevitra zegny izy io. Raha ohatra ka mahita olagna zegny anao amin'ny mpitondra na hoe mpitarika de tsy ilaigna zegny ny fitsaboananao hoe ny fivolagnanao hoe anao mivôlagna raha publika be. Satria rehefa magnano business anao mila tia raha secret. Ataonao secret zegny le raha de après zegny asianao prix-ny fa tsy ataonao public zegny izy amin'ny fotoana zay. Azonao raha tiako volagniny? Karakaraha zay zegny izy. Raha ohatra ka tia hantrava be koa zegny anao ambadika io misy lien de afaka mianatra ambadika eo zegny anao.